Okay, so that is your ordination. You can sit comfortably, and I've requested Tan Ajahn Dtun to give instruction to you. So this is a very fortunate situation for you, and fortunate for us, being able to have a senior monk from Thailand and one who is as respected as Tan Ajahn Dtun to be able to give instruction on this occasion. ขอโอกาสท่านอาจารย์วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่มีโยมมาบวชเป็นพระขาวแล้วพระขาวบวชเป็นสามเณรในพรพุทธศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า So today it's a good opportunity that we have here to come and witness two people going forth, one taking the Anāgārika ordination, one taking the novice ordination here within the supreme dispensation of the Lord Buddha. ท่านอาจารย์ปัสสโนก็ได้เป็นประธานเป็นอุปชาในการที่จะบวชพระขาวบรรพชาสามเณรในพรพุทธศาสนาแล้วก็มีพระภิกษุสามเณรพระขาวมาเป็นพยานตลอดจนญาติโยมทั้งหลายซึ่งเป็นญาติสนิทมิตรสหายก็ได้มาร่วมกันประชุมกันในวันนี้ Today Venerable Ajahn Pasano has been the preceptor or the upajjhaya for this ordination, and there have been a number of novices and monks come here to witness this occasion as well as long as the lay people and family and friends of those who are ordaining. ก็นับได้ว่าสามเณรและพระขาวทั้งสองคนนี้ก็เป็นผู้ซึ่งมีสติมีปัญญามีความเห็นชอบมีความเห็นจุดที่ถูกต้องในการที่จะบำเพ็ญบารมีในพรพุทธศาสนา And for those two who have come to ordain today, it can be considered that they have mindfulness, wisdom and right view, that they think to come here and develop themselves within the spiritual perfections as taught by the Lord Buddha. เป็นผู้ซึ่งเห็นโทษภัยในวัฏสงสารจึงได้เข้ามาบัญชาในพรพุทธศาสนา And by seeing the harm of staying in the realm of samsara, then they wish to come and ordain. ตลอดจนโยมพ่อโยมแม่ของสามเณรและพระขาวตลอดจนเพื่อนสนิทมิตรสหายเนี่ยก็ได้มีความเห็นที่ถูกต้องในการที่จะมาอนุโมทนาในการได้เข้ามาบรรพชาเป็นสามเณรหรือเป็นพระขาว That the parents and relations and friends of the two who have ordained today have come along here to give their blessing shows that they too also have right view. เพราะฉะนั้นบุคคลซึ่งเข้ามาเป็นพระขาวหรือเป็นเณรเนี่ยจึงเป็นบุคคลซึ่งได้บำเพ็ญเนกขมบารมีมาแต่อดีตชาติพอสมควรจึงได้มีความยินดีในการที่จะประพฤติพรหมจรรย์ And that anybody who would come and ordain as either an Anāgārika or as a novice shows that ever since the previous life such a person has developed the nekama barami or the perfection of renunciation to a reasonable degree which will cause him to want to come and live the holy life here in this present life. ในครั้งสมัยพระพุทธกาลที่พระพุทโธนั้นยังมีพระชนอยู่การเข้ามาบรรพชาสมบทนั้นการประพฤติพรหมจรรย์นั้นก็เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานคือความดับความโลภดับความโกรธดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคล In the time of the Buddha, the going forth was done for the realization of Nibbana, which is namely for the complete extinction of all greed, anger and suffering within one's heart. นับได้ว่าเป็นโอกาสอันดีที่เมื่อบวชเข้ามาเป็นพระขาวจะได้ศึกษาเรื่องของศีลรักษาศีล 8ให้เป็นปกติและศึกษาเรื่องของสามเณรเมื่อบวชเข้าจากพระขาวเข้ามาเป็นสามเณรเนี่ยก็ศึกษา
ของศีล10ของสามเณรแล้วก็ศึกษาในการที่จะบวชการเป็นพระต่อไปในการข้างหน้า For one ordaining as an Anāgārika, then it's necessary they keep the 8 precepts, and they should be taking an interest in looking at how to live the holy life and seeing what the next stage, that of being a novice, entails. And likewise, for one who is ordained as a novice, then other than keeping the 10 precepts, they should also be looking at the practices of monks and seeing what the next stage in the monastic development requires for them. อันนี้เราออกจากเพศคฤหัสถ์มาอยู่เป็นเพศพระขาวหรือเพศสามเณรเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเพศแห่งการประพฤติเนกขัมมะบารมี And having left the household life and coming to ordain as an Anāgārika or as a novice, then they have done so to come and cultivate this perfection of renunciation, nekama barami. กำลังใจของแต่ละคนนั้นก็เปลี่ยนจากศีล5มาเป็นศีล8เปลี่ยนจากศีล8มาเป็นศีล10ก็เรียกว่าบำเพ็ญศีลบารมีให้ยิ่งขึ้นไป And the strength of heart of each person to come and ordain, taking the step up from keeping the 5 precepts to the 8, or from the 8 precepts to the 10 precepts, then this is a way of further strengthening one's sila barami, the perfection of moral virtue. คนที่จะรักษาศีล8นั้นก็หาได้ยากคนที่จะรักษาศีล10นั้นก็ยิ่งหาได้ยากขึ้นไปอีก It's hard to come by people who are interested or wish to keep the 8 precepts, and it's even more difficult to come across those who wish to take the further step to keep the 10 precepts. เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาบรรพชานี้ก็ให้ศึกษาเรื่องระเบียบข้อวัดประพฤติบัติในสำนักให้เข้าใจว่ามีระเบียบข้อวัดอย่างไรก็พยายามทำตามระเบียบข้อวัดที่ท่านอาจารย์ได้วางกติกาไว้ Therefore, by coming to ordain, it's necessary that one take an interest and study the rules, practices and procedures of this monastery and try the hardest to follow them, follow the rules which the Venerable Ajahn here has laid down. ว่าทุกๆคนที่เข้ามาบรรพชาสมบทนั้นก็ต่างคนต่างมีความคิดเห็นภายในจิตใจของเจ้าของเมื่อเข้ามาอยู่รวมกันเราก็วางความคิดเห็นของเราไว้ก่อนทำตามระเบียบข้อวัดปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์วางไว้เพื่อที่จะให้มีความคิดเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน Everybody that comes to ordain, each person has their own different views and opinions. However, when coming to live together as a group here in one monastery, then it's important that one puts down one's own views and just follow the practices and procedures of this particular monastery so that the view of the particular community will be in harmony together. เพื่อลดทิฏฐิมานะหรือลดความถือตัวถือตนภายในจิตใจของเรา And by doing so, one will be letting go or lessening one's own conceited views and opinions. นี่ในการประพฤติบัติในพุทธศาสนานั้นเมื่อเราทำกิจธุระส่วนรวมเสร็จเราก็หาโอกาสหาเวลาที่จะทำหน้าที่การงานของพระเราคือการบำเพ็ญสมาธิภาวนา And when one has performed one's communal duties, then it's necessary to go about one's personal work, and that is the development of one's meditation practice, developing meditation, concentration. เมื่อกิจสงฆ์เกิดขึ้นก็พร้อมเพรียงกันทำเมื่อเลิกก็พร้อมเพรียงกันเลิก Whenever work arises within the community, then it's important that everybody helps together and that everybody finishes together at the same time. เมื่อเราวางภาระหน้าที่การงานต่างๆภายในชีวิตประจำวันภายในเพศฆราวาสออกไปแล้วเนี่ยวางภาระทางครอบครัวไปแล้วเนี่ยการงานของพระเราคือการเดินจงกรมนั่งสมาธิทำให้มากเจริญให้มากของสามเณรและพระขาว When one has given up all of one's worldly work, duties and responsibilities, then coming to live here in the monastery, one's work now is to go about the developing of your own mind by developing concentration, sitting in meditation, walking in meditation, and really work at this practice, really develop it. เมื่อเรามีความยินดีมีความพอใจในการที่จะรักษาศีล8หรือรักษาศีล10ใจเราก็มีความสงบเยือกเย็นในระดับหนึ่ง And when one is content to keep
these 8 or 10 precepts, then this will provide a degree of coolness or peacefulness for one's heart. ศีลนี้เป็นการที่จะสำรวมกายเราให้สงบสำรวมวาจาเราให้สงบ For the keeping of moral precepts is a way of restraining one's actions and restraining one's speech. ไม่มีโทษในการกระทำผิดทางกายทางวาจาของเรา There not being any harm coming to oneself through one's speech and actions. และเราก็พยายามที่จะสำรวมใจเรานั้นให้สงบด้วยการทำสมาธิภาวนา And then one goes about the practice of restraining one's mind through the development of concentration. ในเบื้องต้นนั้นอาจจะทำจิตไม่ค่อยสงบก็ตามแต่ถ้าเรามีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอยหาโอกาสหาเวลาที่จะกำหนดสติให้ต่อเนื่องด้วยการทำสมาธิภาวนาใจเรานั้นก็จะค่อยๆสงบทีเล็กทีน้อย Initially, the development of concentration may be quite difficult. However, if one has patience and keeps putting forth effort and not get discouraged in the practice, and just keep working at this practice, then ultimately the mind will begin to quieten down. อันนี้เราก็ต้องค่อยๆปรับตัวว่าจำวัดพักผ่อนขนาดไหนจึงจะพอดีฉันภัตตาหารขนาดไหนจึงจะพอดีการกระทำความเพียรนั้นทำให้มากไว้ You must also go about looking to see and find the right amount of sleep that you need for yourself while practicing, and also how much food you need to take each day so that you can go about your practice well. And then, other than this, then to put forth a lot of effort in the practice. เมื่อเราวางภาระหน้าที่ต่างๆในเพศฆราวาสแล้วเนี่ยเข้ามาบรรพชาเป็นสามเณรเป็นบักขาวเนี่ยมีเวลาว่างมากก็พยายามกำหนดสติให้ต่อเนื่องด้วยการเดินโยกมนั่งสมาธิทำให้มาก Having given up your worldly work and responsibilities and coming to ordain, then you must go about this practice of mental cultivation because you have a lot of time to do so, and you do this by bringing your focus, your mindfulness upon the mind and developing this through the practice of walking or sitting in meditation, and practice a lot. การรักษาศีลเพื่อให้กายสงบเพื่อให้วาจาสงบ We keep moral precepts so as to make one's bodily actions peaceful and one's speech peaceful. การบำเพ็ญสมาธิบารมีเพื่อให้ใจสงบ And then one develops concentration so as to make the mind peaceful. เมื่อใจของเราสงบแล้วก็จะก่อให้เกิดกำลังของสติปัญญาเกิดขึ้น Once the mind has become peaceful and concentrated, this will give rise to the strength of satipanya, mindfulness and wisdom. ด้วยการบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีก็ดี Through the development of these baramis of sila, samadhi and panya, เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะใช้สติปัญญาค้นคว้าพิจารณาร่างกายของเรานั้นให้เห็นความจริง Once mindfulness and wisdom arise, then one can reflect upon and search within one's body to see the truth within the body. อุปชฌาย์ท่านให้สามเณรศึกษากรรมฐานทั้ง5คือศึกษาคือพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจหรือพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังก็ให้พิจารณาเห็นเป็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนความเป็นปฏิกูลความไม่สวยงาม The preceptor, when giving the novice ordination, they give the 5 principal objects of meditation, that being kesa, loma, naka, danta, dacho, which is hair of the body, nails, teeth and skin. And one should reflect upon these to see their impermanence and absence of self, and likewise to see the unpleasantness or the loathsomeness of these aspects of the body. แต่เดิมนั้นใจเราเคยหลงคิดว่าอัตภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราเมื่อเรามีความหลงยึดมั่นถือมั่นในอัตภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราจึงก่อให้เกิดความทุกข์ไปในจิตใจของเราเมื่อโรคภัยไข้เจ็บบังเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ความชราบังเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ร่างกายนี้จะเสื่อมจะแตกสลายจิตใจก็เป็นทุกข์ Originally, we were always attached to these bodies as being oneself, and this will always be a cause of suffering for us, because when we experience sickness, aging, and as the body moves towards death, then this will be a cause of dukkha, of suffering and discontent for us.
เพราะฉะนั้นเมื่อเราบำเพ็ญสมาธิภาวนาเมื่อใจเราสงบก็ให้ยกร่างกายเหล่านี้ขึ้นมาพิจารณาค้นคว้าหาความจริงว่าร่างกายนี้กับใจอันนี้เป็นอันหนึ่งเดียวกันหรือไม่ Therefore, when one has developed concentration, made the mind peaceful, then take up the body for reflection and reflect upon the body to see whether the body and the mind are one and the same thing or not. ถ้าเรามีสมาธิเป็นพื้นฐานของใจเราสติปัญญาซึ่งยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาเราก็จะมีสมาธิแฝงอยู่ในสติปัญญาที่จะพิจารณาร่างกายเรานี้ให้เห็นเป็นความไม่เที่ยงหรือความแตกสลายไปตามธรรมชาติ Having concentration as a foundation in one's practice for the development of mindfulness and wisdom, when we reflect, then mindfulness and wisdom will be strong because there is concentration concealed within it, and one will be able to reflect upon the body to see its impermanence and that its nature is to break apart and degenerate, deteriorate. เบื้องต้นนั้นเราอาจจะพิจารณาสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานไม่ได้ท่านถึงให้พิจารณาสิ่งที่เห็นได้ง่ายก่อน คือผมขนเล็บฟันหนัง To start off with, one may wish to reflect upon the supakammatthana, the loathsomeness of the unattractiveness of the body, or the four elements of the body, and the Buddha had us reflect upon these 5 principal parts of the body. พิจารณาเพื่อที่จะถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน And one reflects so as to uproot the attachment that we have towards the body. ให้มีสติมีปัญญาค้นคว้าศึกษาพิจารณาในใจของเราว่าอารมณ์ทั้งหลายซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรานั้นเป็นใจของเราจริงหรือไม่ And then use one's mindfulness and wisdom to contemplate the mind as well and to see whether all of one's moods, thoughts and emotions are truly one's mind or not. เรื่องของพระพุทธศาสนานั้นท่านไม่มีอะไรมากหรอกท่านให้ศึกษาเรื่องของกายกับเรื่องของใจ Actually, there's not a great deal at all to the teaching of the Lord Buddha. He had us come and study this body and mind. เพราะใจของเรานี้มีความหลงมีความไม่รู้ครอบงำจิตใจของเราอยู่ใจของเรานี้จึงยึดมั่นถือมั่นในสภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา Because the mind is dominated by delusion and ignorance, and because of this, then we go about attaching to our body as being oneself. เมื่อใจของเรานั้นมีความหลงมีความไม่รู้ใจเราก็ยึดมั่นถือมั่นในลมความโลภในลมความโกรธในลมความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นใจของเรา And due to the power of delusion within the mind will attach to the thoughts, moods and emotions that arise due to greed and anger or satisfaction and dissatisfaction, believing that these are one's mind or these emotions are oneself. สิ่งซึ่งใจเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไม่มีทุกข์เป็นไม่มี And there is nothing that one's attached to by the mind will not be a source of suffering for it. เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นฆราวาสนะเราเปลี่ยนใจเข้ามาเป็นพระขาวหรือเป็นสมณเณรเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไป Therefore, making this step forward from being a lay person to becoming a monastic, then this is the way to further develop one's heart. การที่จะเปลี่ยนใจจากปุถุชนให้เป็นอริยบุคคลนั้นเราก็ต้องบำเพ็ญศีลบารมีให้เป็นพื้นฐาน And to make the transition of mind from being a normal worldly being, a patujana, to that of an attained, enlightened being, then it's necessary that one always maintains a foundation or a good solid foundation of sila, moral virtue. มันเป็นสมาธิเป็นท่ามกลาง Having done this, then one can then go about developing concentration. เพื่อที่ก่อให้เกิดสติปัญญาความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้อง And through the development of concentration, this will give rise to mindfulness, wisdom, and correct view. ในการที่จะมีสติมีปัญญากำหนดรู้ถึงความทุกข์ One will have the mindfulness and wisdom to know suffering. มีสติมีปัญญากำหนดรู้ถึงสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ And to know the cause of suffering. มีสติมีปัญญากำหนดรู้ถึงความดับความทุกข์ And one will know the extinction
of all suffering. มีสติมีปัญญาที่จะรู้จักข้อประพฤติบัติอันเป็นไปเพื่อการดับความโลภดับความโกรธดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจของเรา And one will know the path of practice which is necessary to be followed for the complete extinction of all suffering, the extinction of all greed, anger, and suffering within one's own heart. เราก็สามารถที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นทีเล็กทีน้อยได้ One will know the path of practice to go about gradually cleansing and purifying one's heart. เมื่อเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติประพฤติพรหมจรรย์นี้อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน And being determined to come and live the holy life, then this is providing the causes, creating the causes and conditions for moving towards Nibbana. เพราะฉะนั้นเราทั้งสองนี้ก็มีสติมีปัญญามีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องจึงได้มาบรรพชาเป็นสามเณรหรือเป็นพระขาว Therefore, coming to ordain as an Anāgārika or as a novice, it shows that one has mindfulness, wisdom, and right view. เพราะฉะนั้นพึงพยายามหาอุบายให้กับศรัทธาในการกระทำความเพียรในทุกๆวันด้วยความไม่ประมาท And you should always be looking for ways and means to give rise to faith and confidence within your heart, the confidence to go about the practice and practice every day. ก็พยายามศึกษาข้อวัดปฏิบัติในสำนักให้เข้าใจแล้วอย่าล่วงละเมิดศีลของพระขาวหรือศีลของสามเณร Endeavor to study the rules and practices of the monastery and to keep them, and likewise never to transgress the precepts of a Anāgārika or the precepts of a novice. เมื่อมีความพร้อมแห่งจิตใจในการต่อไปถ้าสามเณรพร้อมก็จะบวชพระขึ้นมาถ้าพระขาวพร้อมก็บวชเป็นสามเณรขึ้นมาในการต่อไป And in the future, when you are ready, then as Bhakkhao, you will be, as a Anāgārika, you will be able to ordain as a Sāmaṇera. And when the Sāmaṇera feels ready in the future, they will be able to take the full ordination of a bhikkhu. แต่จะอยู่ในฐานะของพระขาวหรืออยู่ในฐานะของสามเณรหรือในฐานะของพระก็ตามก็สามารถประพฤติพรหมจรรย์นี้เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ And regardless of whether one is an Anāgārika, a novice, or a monk, we're all able to go about living this holy life for the realization of Nibbana. เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราทั้งสองได้เข้ามาบวชเป็นพระขาวหรือเป็นสามเณรและมีท่านอาจารย์ปัสโนเป็นอุปชาอาจารย์ตลอดจนพระสงฆ์และสามเณรมาเป็นพยานในการเข้ามาบวชและก็บิดาบรรดาหรือพ่อแม่หรือเพื่อนสนิทมิตรสหายตลอดจนญาติโยมทั้งหลายก็ได้เข้ามาร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลที่พวกเราได้เข้ามาบวชกัน Therefore, today it's been a very good opportunity that you have to come and ordain as an Anāgārika, as a novice, and to have Venerable Ajahn Pasano as your preceptor. There is a gathering of novices and monks who have come here to witness your ordination, and likewise a gathering of lay people, family and friends who have come to give their blessing. And so you can consider this to be a good occasion. ในวันนี้พวกเราทั้งหลายก็ได้มาบำเพ็ญบุญบารมีอย่างหนึ่งคือได้มาส่งเสริมพระบรมพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยบวชบรรพชาสามเณรและพระขาวเพื่อที่จะสืบศาสนาของพระเจ้าในการต่อไป Today you are further developing your merit and your spiritual perfections by coming here to ordain. You are helping to continue to prolong the Buddha's teaching on into the future. เพราะฉะนั้นการบวชจะบวชเป็นพระขาวเป็นสามเณรหรือบวชเป็นพระก็ตามเมื่อพวกเราทั้งหลายได้มาประชุมรวมกันนั้นเพื่อทำพิธีในทางพุทธศาสนานั้นอันนี้ผลบุญหรืออานิสงส์ผลของบุญนั้นก็มีอยู่พวกเราทั้งหลายก็คงจะได้รับบุญหรืออานิสงส์ตามที่เราได้มีความตั้งใจในการที่จะส่งเสริมพระพุทธศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า By coming
to ordain and coming to witness this and be here, then this is helping to prolong the dispensation of the Buddha, to continue the dispensation of the Buddha, and this is a great merit, and the fruits of these good activities will go out to all beings, depending on the extent of their intention to either practice or to give their blessing to this. ก็ด้วยอนุภาพของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยอนุภาพของคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ตลอดจนพระอรหันตสาวกทั้งหลายเป็นที่ตั้ง And may the power of the Buddha, the Dhamma and the Sangha be your highest object of recollection. มีหลวงพ่อชาเป็นที่สุด Coming on right down through to the Venerable Ajahn Chah. ก็ขอให้สามเณรและพระขาวซึ่งเข้ามาบรรพชาในพรพุทธศาสนาก็มีความเจริญรุ่งเรืองในการประพฤติบัติธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า And by coming to ordain as an Anāgārika and as a novice, may you meet with growth and advancement in your practice and prosperity, and by following in the teachings of the Lord Buddha. ให้พวกเราทั้งหลายซึ่งเข้ามาร่วมงานบวชนี้ก็ขอให้มีสติมีปัญญามีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องอันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดด้วยกันทุกท่านเถิด And for all those who have come here to witness this ordination, may you all have mindfulness, wisdom and right view, so that it will also be creating the causes and conditions to ultimately realize Nibbana. เอานะก็ให้ความคิดเห็นพวกเราพอสมควร And so today I offer just this much to reflect upon. Andamayang avadikataya sadutarang gadamase Sadhu, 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 anumodami. So, thank you, Tan Ajahn Dtun. So I think we're overflowing with blessings by now. So we could close the ceremony with a sharing of merit, sharing of blessings, and pay respects to the shrine. Then that's the end of the program. But after that, I would ask the Anāgārikas or lay people to provide tea and whatnot for the community, and so after we close here, then we have a break, and then refreshments will be available for the resident community. If you want to be here, fine. If you want to go back to your dwellings, fine, as you wish. There won't be an evening meeting. This is it. We'll do the... Oh, right. Jyoti Paulo reminded me that we've got a name for the new novice, and Jyoti Paulo made it. I'll say it's a what do you call it? This is like a quilting. So it's quilting, and with his name Suhajjo. So that's his new name, Suhajjo. It means one with a good heart. อาจารย์โชติพาโลทำเอาชื่อมาตั้งเขียนได้สวยSuhajjo. Suhajjo. Suhajjo. Okay. So we'll yes. So we'll do the dedication of blessings.
Now let us chant the verses of sharing and aspiration. Through the goodness that arises from my practice, may my spiritual teachers and guides of great virtue, my mother, my father, and my relatives, the sun and the moon, and all virtuous leaders of the world, may the highest gods and evil forces, celestial beings, guardian spirits of the earth, and the Lord of death, may those who are friendly, indifferent, or hostile, may all beings receive the blessings of my life. May they soon attain the threefold bliss and realize the deathless through the goodness that arises from my practice. And through this act of sharing, may all desires and attachments quickly cease, and all harmful states of mind, until I realize Nibbana in every kind of birth. May I have an upright mind, with mindfulness and wisdom, austerity and vigor. May the forces of delusion not take hold, nor weaken my resolve. The Buddha is my excellent refuge, and surpassed is the protection of the Dhamma. The solitary Buddha is my noble Lord. The Sangha is my supreme support. Through the supreme power of all these, may darkness and delusion be dispelled.